Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Абзиара шәымаз. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи, иара убас аинтерес зҵоу егьырҭ атемақәеи. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит хылҵшьҭрала иаԥсуам, аха ԥсуала иааӡо ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи ныҟәызго, Баслахә ақыҭан инхо Иванченко рҭаацәара ирызкуп ҳанҵамҭақәа руак. Апандемиа, асоциалтә хырхарҭа, аекономика, Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара аусура аихшьаала ирыдыркылаз азакәанқәеи адгаларақәеи аҵыхәтәантәи хәышықәса рзы ҳҳәынҭқарразы алҵшәа амазу иамамзу, ирылшази иахьыԥсыҽызи ртәы аиҿцәажәараҿы. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ишәаҩшәмыжьын. Ари амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа еиҭашәҳарбоит ишәыдаагало ахҳәааҿы. Мшаԥы 5 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла иааз Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзақь дидикылеит. Аслан Бжьаниа Муса Егзақь бзиала уаабеит ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит Аԥсны азы иҟаиҵо аусқәа рыхә ҳаракны ишишьо. Аиԥылараҿы Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс имҩаԥнаго апроектқәа ирылацәажәеит, иара убас ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Иахьа ҳахьеибабаз даара сеигәырӷьеит, ҳаибамбеижьҭеи ԥыҭк аамҭак ҵхьеит. Еибаҳҳәаша рацәоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аус дуқәа, ҳмилаҭ иадҳәало, ҳҳәынҭқарра аиҿкаараҿы ҳзызхәыцша апроблемақәа рацәоуп, убри аҟынтәи ус агәаанагара сымоуп, иахьа абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәоит, џьара акы аҟын ҳнеиуеит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Ари аусқәа шьардап. Адунеи егьмаиарам. Зны иаԥшымкәа адгылара ҳамаҭа, аусқәа ҵаулаҭа, ҵыхцыхы иалаҳхуа ҳрылацәажәарц исҭахып. Ара аконгресс шьаҭа аус ишаҵагылоуаш, ишзаҵагылоуаш ауаҭқәа ахабар иуасҳәарц исҭахып. Ҳнапқәа баӷьаҭа иабаркыҭа аусқәа ҳармҩасырныс. Изакәанымкәа абџьар ныҟәызго ҳтәыла арбџьармчқәа аштаб хадаҿы ашәҟәы иҭаргалароуп. Уи азы ҩышықәса раԥхьа ирыдыркылаз абџьар азы азакәан аԥсахрақәа аларгалеит. Уи адагьы аџьатә кодекс аԥсахрақәа алагаланы ирыдыркылеит. Абарҭ егьырҭ азҵаарақәа ирыхәаԥшит мшаԥымза 5 рзы Жәлар Реизара адепутатцәа афбатәи ааԥхьара имҩаԥыргаз аҵыхәтәантәи аилатәараҿы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәара мҩаԥнагеит. Амшхәаԥштә аҟны иқәгылаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы иалхра, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭала акандидат минимум аҭаразы аԥышәаратә билеҭқәа рышьақәырӷәӷәара, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭала ихьчо акандидаттә диссертациа ашьақәырӷәӷәара, иара убас хҩык аҵарауаа аҿарацәа адипломқәа рыҭара. Ари амчыбжь азы аҳәынҭқарратә статистикатә зҵаатәқәа ирыдҳәалоу аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аҳәынҭқарра Ахада аизара иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит еиуеиԥшым аекономикатә усбарҭақәа иаздырхио астатистикатә рбагақәа шеиқәымшәо. Ари ҟалашьа змам усуп, иҳәеит Аԥсны Ахада, иагьазгәеиҭеит астатистикатә рбагақәа зегьы еиқәшәозар шакәу. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы апрограмма злаҳадаҳкылаз ала, ҳара ҳусураҿы ҳазхыԥшыло астатистика, аҳәынҭқарратә еилакы иҳанаҭо арбагақәа шракәу азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Аҳәынҭқарра Ахада аиҳабыреи аҳәынҭқарратә статистика аусзуҩцәеи рнапы ианиҵеит астатистикатә рбагақәа рышьақәырӷәӷәара аус аҿы еиуеиԥшым амеханизмқәеи азнеишьа ҿыцқәеи аус рыдулара. Атәыла аҩныҵҟа афымцамч амчхара алаҟәра, афымца нхамҩа ишахәҭоу еиԥш аус ауразы альтернативас иҟоу ҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр имҩаԥнагаз астолгьежь аҿы. Уи аиҳабы Виачеслав Чрыгба иқәгылараҿы иҳәеит ари апроблема аӡбаразы ган рацәала ишыҭҵаатәу, ишазхәыцтәу амра, аԥша, аӡы уҳәа аԥсабаратә мчқәа рхархәарала афымца лашара аԥҵара, урҭ ирыӡбар шалшо ҳаԥхьаҟа иҟоу ауадаҩрақәа рыхәҭак. Амшын Еиқәа афымцамч анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Саид Блаба иҳәеит арҭ ахырхарҭақәа рхархәарала афымца нхамҩа аусура алагаларазы аамҭеи аԥареи маҷымкәа ишаҭаху. Иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу нарҵауланы иҭҵаатәуп, анаҩс ауп еиуеиԥшым аметодқәа ианрызхәыцтәу, иҳәеит иара. Амратә фымца иурҭа станциақәа, аԥшала аус зуа, нас ӡыршыла аус зуа станциақәа рызҵаарақәа шьҭырхит, иахьынӡалшо абри Аԥсны ҳадкылара аус руны, афымцатә система ашьақәыргылара аҟны иабанӡа ҳахәо. Иахьа излазбо ала, ҳҭагылазаашьа уи аус аҟынӡа ҳамнеиӡац, Уи аус аҟны ҳнеиаанӡа иҟаҵатәу ашьаҿақәа рацәоуп. Иара афымца, иаҳбылуа афымца, иара аиура аҟны даара иуадаҩу аҭагылазаашьақәа ауп. Уи, убри аҭагылазаашьақәа зегьы-зегьы ашьапы иқәыргылатәуп, еилкаатәуп, зынӡа шаҟа ҳазхо аизҳара азыҳәан, аиҿиара азыҳәан, ҳаԥхьаҟа аекономика аиҵыҵра азыҳәан, шьаҿа-шьаҿала, нас, афымца аҭаххо аԥхьаҟа иахәаԥштәуп. Убри инаркны, нас, еилаҳкаауеит, афымца аиура азыҳәан ҳхы иаҳархәо анаправлениақәа убра иаҳнарбоит. Иҳаҩсыз ашықәс аԥхынразы амш цәгьақәа ирыхҟьаны ауааԥсыра аԥхасҭа роуеит, урҭ ацхыраара рыҭаразы аминистрцәа реилазаара аҿҳәарақәа шьақәнаргылеит ари амчыбжь азы. Ауааԥсыра ироуз аԥхасҭа 284 миллион мааҭ артәеит. Урҭ рахьтә 110 миллион мааҭ анхарҭа ҭыԥқәа ирзырхоуп. Атәыла ахада идҵала ацхыраара ҟаҵахоит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи хәҭа-хәҭала. 674-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра ацхыраара рыҭахоит актәи аетап аҿы, уи иартәоит 57 миллион мааҭ. Адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа аекономика акыр ианыԥшит, уи аиҳаракгьы ахәқәа рышьҭыҵра иадҳәалоуп. Ҳтәылаҿы ирҭиуа аалыҵқәа Аԥсны анҭыҵынтә иааргоит. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы, Аԥсны анапхгара аалыҵқәак рыхә шьақәнаргылеит, аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара рызҭо ақәҵарақәа рыдыркылеит. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада далырхуеит мшаԥымза 10 рзы. Ҳтәылаҿгьы иаартын алхырҭатә ҭыԥ хада амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Арегламент инақәыршәаны уи аусура хацыркын ашьыжь асааҭ 8 рзы. Аҳәынҭқарра ахадарахьы иқәгылоуп хәҩык акандидатцәа, уажәы иҟоу Анатоли Бибилов, апартиа Ныхас анапхгаҩы Алан Гаглоев, Ԥасатәи жәлар реизара адепутат Дмитри Тасоев, адепутат Гарри Мулдаров, иара убас апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Плиев. Аахыҵ Уаԥстәылеи уи анҭыҵи алхырҭатә ҭыԥқәа аркхоит ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Алхрақәа рылҵшәақәа еилкаахоит ашәахьа мшаԥымза 11 рзы. Ари амчыбжь азы Жәлар реизара афбатәи ааԥхьара аҵыхәтәантәи аилатәара мҩаԥыргеит. Хәышықәса ирылагӡаны апарламент иалшази, еиҳахра злоу азакәанқәеи ҿыц иалырхыз адепутатцәа рнапы иану аҭакԥхықәреи ртәы дазааҭгылеит афбатәи ааԥхьара адепутат Баҭал Тапагәуа. Ари амчыбжь азыҳәан имҩаԥган Жәлар реизара афбатәи ааԥхьара аҵыхәтәантәи аилатәара. Уи аусура хәшьарас иашәҭои? Ахәшьараҭара, ишԥашәасҳәари, ахәшьараҭара мариоуп, ахәшьара арҭароуп ҳалызхыз, ахәшьара арҭароуп егьырҭ Аԥсны иқәынхо ауаа, ҳара ахәшьара ҳхы ауаҩы ихаҭара ахәшьара цәгьоуп, ҳәара аҭахума. Иуҳәар ауеит, иҟаҵоу иҟаҵам, ишәылшаз, ишәылымшаз, иҟаҵам даара ирацәоуп, ҳәара аҭахума, аха сара исҳәар ауеит, абри аус зцаҳуаз зегьы-зегьы, изцаҳуаз абраҵәҟьа иааиз аӡәгьы са излазбаз ала, самыхәоуп, мамзаргьы схы-сыԥсы мацара ҳәа ус сара акгьы сазгәамҭеит, егьи аҷкәынцәа зегьы-зегьы, еиҳарак зегьы, нас џьара акыр иахәозар. Уи агәаанагарақәа акуп, ҩбоуп, нас аӡәы игәы ас иаанагоит, ҽакала игәы иаанагоит, ари азҵаара абас иӡбатәуп, мамзаргьы ҽакала иӡбатәуп ҳәа, ари нас ԥсҭазаароуп, иузҳәом. Сара иахьынӡазбаз ала, ну, иалшо кәтаӷь ҳәа, нас, иахьынӡаҳалшоз азҳәар аҭахума, аӡәы иаҳа адырра имоуп, аԥышәа имоуп, иаҳа измаз аԥышәа, адырра иаҳа рхы иадырхәоит. Нас егьи имаҷны измазгьы ирызҳаит ҳәа сгәы иаанагоит абри хәышықәса аусураҿы ирызҳаит, ари аҳәынҭқарра аусуроуп, имариаӡам ганкахьала. Аха араҵәҟьа зегь раԥхьаӡа, ишԥашәасҳәари, ахшыҩ змоу ауаҩы дзусҭазаалакгьы изыҟамҵо раҳәа акгьы ыҟаӡам. Азҵаарақәа рацәоуп. Акызаҵәык иаахтны ишәасҳәап, ҳара иҵегьы, са сгәаанагарала, иҵегьы сара абарҭ реизарақәа, апарламент еизарақәа 1980 шықәса инаркны, иреиҳаӡоу Асовет аҿы Анасҭази Гәыгәович Арӡынба данҳаԥхьа инаркны убраҵәҟьа аус зуан, сара зегьы-зегьы збахьеит, ԥыхьа апрезидент ихаҭарнаксгьы саҟан, араҵәҟьа апарламент аан, аиустициа санеиҳабыз. Аиаша шәасҳәап, абри апарламент аан даара ибзиан, еибыҭан, иаҟан адепутатцәа, аҿар бзиа ыҟан, ԥыҭк аԥышәа змоу аиҳабацәагьы ыҟан. Ишԥашәасҳәари, са усазҵаауазар, иаҳагьы еиӷьны аус аур ауан. Аха иаахҵәаны ишәасҳәап, уажәы хәыҷык иԥшӡам, нас ҳцоит аҳәара, аха иҳауеит убри аҩыза амзқәа, шаҟа алшаран иаҟаз абри апарламент абжагьы иалымшац. Изыхҟьеи шәгәаанагарала? Амашьына бзиа шәанақәтәалак, иамазар ауеит ирацәаны, ишԥашәасҳәари, иара амашьына аҟны, урысшәала уҳәозар, афункциақәа. Аха абри аруль мацара арҵәира, агази атормози ақәыӷәӷәарада уаҳа акгьы узымҭоуазар, егьырҭ зегьы-зегьы иамамшәа ауп ишыҟоу. Уи аус аурурц азыҳәан иудыруазароуп ахы зку, идыруазароуп иҟаҵатәу. Ианузымдыруа иҟаҵатәу, ус угәы иаанагоит, абри мацара акәзар. Иҳахьыз убри ауп, иҳахәҭоу зегьы-зегьы аҟаҵашьа, ахазҭо уаҩҵас ишахәҭоу еиԥш иҟамлеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хәышықәса ирылагӡаны хыԥхьаӡара рацәала азакәанқәа шәыдышәкылеит ара, Жәлар Реизараҿы, арезонанс змаз азҵаарақәагьы ықәгылан, аха шәара шәгәаанагарала атәыла иахәаша аха ишәмыӡбаз азҵаарақәа рҟынтә иалшәхырц ишәылшои, шәара шәгәанала абри азакәан ҟаҵатәын, иқәыргылатәын, аха ирмышьҭӡеит ҳәа абас иҟақәоу азҵаарақәа ыҟоума шәара шәгәы иҵхо? Иҟоуп уи азакәанқәа, азакәанқәа зегьы-зегьы апарламент ирыдыркыло уи аҳәынҭқарра аус аусырц азыҳәан ауп. Араҵәҟьа иахәҭам, мамзаргьы иҟалоит, нас џьара акы агзар ҳәа рҭахума, уи аԥсҭазаара унарбоит, иагу, иагымгьы. Ну, сара сузҵаауазар, абри абџьар аныҟәгараан убасҟангьы еимаҳкит, иаҿаҳкит, аха иаларымҵеит, убри уажәыгьы сгәы снархьуеит, абри абџьар аныҟәгара. Ну, сгәаанагароуп исҳәо, уи са сиашоуп ҳәа акәӡам ишысҳәо. Абџьар аныҟәгара изыхәҭоу рыда егьырҭ рныҟәгара азин рымамкәа убри аҩыза, даара са сгәы иҵхо убри ауп, иамуит. Убри. Иҟоуп азакәанқәа арахь имааиз. Ҳалацәажәахьан, даара иӷәӷәоу азакәанқәа, абри, ишԥашәасҳәари, аҩнуҵҟатәи аусбарҭа иазку, ацәгьара иазку, Рауль Џьумкович даныҟаз убри иааигар иҭахуп убри аҩыза азакәан абрахь, ҳаицәажәахьан иареи сареи иааигоит ҳәа, аха нас алхра ҟалеит, нас ԥыҭҩык икәша-мыкәша иҟаз, са сгәаанагароуп исҳәо, ииашамкәа ирҭеит, абри иаҭахым уажәы, избанзар алхра ҟалоит, алхра анаҟалалак иуԥырхагахоит, амҩаду аан иҟоу аҿар, мамзаргьы иудгылар ауеит ҳәа абас, сгәаанагарала, иҳадҳамкылаӡеит, насгьы апарламент аан уи аҭагылазаашьа аан ицо, имцо, убри азакәан ирыдыркыло, ирыдымкыло, убригьы зҵаараны иқәгылоуп. Аха сгәы иаанагоит, иааиуа апарламент аан ирыдыркылап ҳәа. Ҳара, ишԥашәасҳәари, аиаша уҳәаратәи, уи аҟынӡа ма ҳзымҩаӡеит, мамзаргьы ҳзымбӷьит. Убри адкылара. Нас ари зҵаарақәа са исҳәо, нас еиҳа абас, егьырҭ нас ҳәара аҭахума, зҵаарақәа рацәаны иҟалоит араҵәҟьа ирыдыркылаша, есымша аԥсҭазаара цо ԥхьаҟа. Жәытә закәанқәа ԥыҭк хәыҷы-хәыҷла нас иԥсахлатәуп, нас аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, уи ҳәара проблема ҳәагьы ыҟаӡам. Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьара адепутатцәа ирзеиӷьашәшьои, насгьы ирабжьыжәгои ҳтәыла иахәаша, иаҳзыфеидахаша азакәанқәа рыдкылараҿы? Сара сгәы иаанагоит, абри иааиуа абыжьбатәи иалырхыз апарламент ахь аҿар рацәоуп, са ишызбаз ала. Аҿар Еиҳаны ианыҟоу, ишәаӡом. Ишәаӡом. Сгәы иаанагоит, иԥхамшьакәа, имшәакәа ирыдыркыларц азакәанқәа, ажәлар, ишԥашәасҳәари, ргәы иахьа абри аҭынчра, аҩнуҵҟатәи аҭынчра, аҩнуҵҟатәи усбарҭа аганахьала азакәанқәа. Избанзар, аиаша шәасҳәап, араҵәҟьа апарламент ара ус иҟаӡам, адепутатцәа абра инхоит, ажәлар ҵаҟа иҟоуп, аӡәгьы баарызеи, ҳара ҳаиԥшьоуп, ара амра иду анԥылслак, ажәлар роуп. Иҟоуп зны-зынла, ишԥашәасҳәари, амҩаду аҟынтә ирықәыӷәӷәоу. Са сгәы иаанагоит, абарҭ зегьы аҷкәынцәа иалырхыз, са издырқәоу аҷкәынцәа, иахьа иҷкәынцәоуп, имшәо ҷкәынцәоуп, амҩаду аҟынтә ирықәыӷәӷәаны абри шәыдшәымкылан ҳәа рарҳәап ҳәа сгәы иаанагом. Уаанӡа иаҟан. Уи аӡәгьы џьара дшәоит ҳәа акәым, аха ани рҭахымызт, ани ари дыргәаар, ани дыҩыза, ари сҩыза, сашьа, сына, дыргәаар. Иҟан убри аҩыза закәанк, иҳадҳамкылаз убри азыҳәан. Амҩаду антәахьы иҟоу, егьырахь, ҳәара аҭахума, аӡәгьы дацәшәаны акәӡам уи шыҟаз, аха иҟан адепутатцәа, нас, иацәыԥхашьаны, рҩызцәа, рықәлацәагьы убри иацәыԥхашьаны. Уажәтәи иааиуа сгәы иаанагоит, иразҳәарцгьы исҭаху убриоуп, уи иамыхәаԥшыроуп. Сара амҩаду аҟынтә акы сгәаԥхоит, акы сгәаԥхам, аха ари ажәлар еиҳарак ирыхәозар, уаҵәтәи аҿар рус азыҳәан, аԥсҭазаара азыҳәан иахәозар, аӡәгьы дымӡырҩыроуп. Ус сгәы иаанагоит сара. Ҳәара аҭахума, иааиуа абрахь апарламент адепутатцәа апроблемақәа есышықәса иазымҳауазар имаҷхаӡом. Усоуп аԥсҭазаара шыҟоу. Избанзар, ауаҩы акаҿы даннеилак, нас иҵегь еиӷьу иҭаххоит, уи аҿы даннеилак иҵегь еиӷьу, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицалароуп. Ҳәара аҭахума, ари аҩыза апроблемақәа ыҟаӡамызт 20 шықәса раԥхьа, 20 шықәса раԥхьа зҵаарақәак зынӡа еиқәкыланы, ҳанымҵәандаз, ҳанымнандаз, нас ауаҩы хәыҷык иԥсы анҭалалак, нас ҽак иҭаххоит, уа даннеилак иҵегь иҭаххоит, иахьа ижәбоит, амҩаду аан уажәы, уиасырц азыҳәан ашьшьыҳәа уцалароуп, избанзар зегьы анцәа иҳәаны ирымоуп изықәтәоу, иахьырҭаху иназго, уи бзиоуп аԥсҭазаара, жәытә ишааз, шәа ишәыздыруам, шәа шәхәыҷуп, аха аҳабла аҟны ақыҭаҿы аӡәы амашьына ааихәара зегьы ақыҭа зегьы еизаны идырныҳәалон, иахьа аӡәгьы изгәаҭаӡом, уи хаҭабзиара иатәуп, нас, са сгәы иаанагоит, ари аԥсҭазаара ԥхьаҟа иахьцоуп, аха иоуп егьи апроблемақәагьы, ҳакәша-мыкәша ишыҟоу жәбоит аҭагылазаашьа. Иааиуа апарламент азыҳәан, ҳәара аҭахума, азҵаара дуӡӡақәа раԥхьа игылар ауеит, избанзар, ирыхьчар акәхоит. Ҳара абас, ҳара ҳҟәышқәа уи аҩыза азҵаара абас иаахтны иаҳҿагыламызҭгьы, уажәы ҽакала азҵаарақәа ықәгылоит. Ара убас иҟаҵатәуп, аӡәы заҵәык иакәымкәа, аҳәынҭқарра аҟны апрезидент мацара иакәымкәа, аминистрра аилазаара мацара акәымкәа, апарламентгьы иара аганахь иагароуп азҵаара дуқәа, избанзар, арҭ ажәлар иалырхыз ауаа рыгәаанагара ихьчатәуп, ҳара иҳамоу абри ашьала иҳауз ахақәиҭра. Уи ахақәиҭра абџьар кны ганк иахьыҟоуп, аха абџьар кны иаҩызоуп, иагьеицәамзар, уҩнуҵҟатәи аҭагылазаашьала. Избанзар, иахьа ани ауаҩы амал анимам, акгьы анимам, акгьы, ишԥашәасҳәари, ҽакала дыҟоуп. Аибашьра ашьҭахь иалҵ зегьы амал аниулак, нас, ишԥарҳәо, аԥсуаа икырҭа иаҳа имариахо далагоит, убри иамыхәаԥшыроуп. Избанзар, ҳакәша-мыкәша аҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит, аибашьра цоит, убри аҟынтәи ҳхы ҳахьчароуп хшыҩла, зҵаара ӷәӷәақәа рзықәгылоуп, аха сгәы иаанагоит, аҿар ианаамҭоу, ушьҭа иҿарӡам, 20 шықәса ирҭам џьароуп ҳәа соуп, егьырҭ зегьы-зегьы 20 шықәса иреиҳауп, 20 шықәса маҷ ыҟаӡам. Ушьҭа аҿар, аҿар, аҿар ҳҳәоит, аха, ну, ацашьагьы аамҭа уақәшәароуп, сара ус сгәы иаанагоит, иааиуагьы аамҭа идыруазароуп. Нас, Сгәы иаанагоит, зегьы-зегь маншәалахоит. Баслахә ақыҭа инхо Иванченко рҭаацәара ақыҭа аус иацәшәом, рнапы алакуп арахә ааӡара, ажь ааӡара уҳәа. Рыжәла шаԥсуамгьы аԥсуа ҭаацәара ҳәа ззырҳәо ракәны иҟоуп. Ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи еихаҳаны еизҳауа абиԥара ирыларааӡоит. Ишԥаҟалеи Фиодор Иванченко Аԥсныҟа иаара? Ари аҭоурых аауеит актәи адунеитәи еибашьра аналагаз аамҭақәа рҟынтәи. Иахьа Аԥсны зыԥсадгьылу Иванченко рҭаацәара ирызкуп Асмаҭ Гәыниаԥҳа ланҵамҭа. Ааԥынраз ақыҭаҿы аусура еилашуеит. Ажәаԥҟа ишаҳәо еиԥш, илауҵаз ауп иааурыхуа. Баслахә ақыҭа инхо Валериан Иванченко хышықәса ҵуеит иҩыза ҷкәыни иареи арахә ааӡара напы аларкижьҭеи. Аџьабаа зцым ҳәа акгьы ыҟам, аха аԥхьаҟа иаҳбо аџьабаа ҳԥылап ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәоит иара. Абра ижәбо ҳаӡбеит сҩыза ҷкәыни сареи, Русҭам ҳәа динџьгьы иоуп. Абри хышықәса ҵуеит ҳнапы алакуижьҭеи, абри нас ижәбо. Иахьа нас адгьыл хҿарақәа жәбоит, ашьац аахьеит, аандақәа ҟаҵоуп, нас шәахьынаԥшы-ааԥшуа ргыларақәа акы ауп. Хышықәса раԥхьа ҳаналагаз, убас сышьҭахь ишаауа еиԥш бнауран. Нас ихаҳҿит, иаҳрыцқьеит зегь ҳхатә џьабаала, сҩызеи сареи ҳгәы цәкамыжьӡакәа, нас иахьынӡажәбо убыс иааҳгахьеит. Аԥхьаҟа арҭ аҷкәынцәа рнапы злаку аус аизырҳара ргәы иҭоуп. Хымԥада, уи мышкала иҟало усӡам, аамҭа аҭахуп, аха ауаҩԥсы дмаашьакәа, игәы ацԥыҳәан иус данаҿу, алҵшәа маиур залшом. Убыс планс иҳамоуп, нас, ари, нас, мышкы-ҩымш рыла иузыҟаҵаӡом, аха ус хәыҷык ишьақәыргылашәа ҳхы еидкыланы, абри иааиҵыхны, хәыҷык иаҳа инырҭбааны, нас, ҳаԥсуа џьармыкьқәа, нас, Очамчыра араион, или ҳҭнықалақь аџьармыкьахь ҳцәырҵны, абри ҳапродукциа, ҳахшхарҵәы, иара ҳкәац аалых зегьы, нас, ҳауаажәлар ҭыԥантәи рыдаҳгалалартә еиԥш абас ҳгәы иҭоуп. Уи адагьы дара нас арахә ирҿашәҵо, иаашәрыхуама, ишԥаҟоу абри аҭагылазаашьа? Абри арахә ирҿаҳҵо, нас, аҟашәа ҳәа ҳзышьҭоу, нас, овес ҳара ҳхала иааҳрыхуеит, адгьылқәа ҳамоуп, илаҳҵоит, нас, аха хәыҷык аџьабаа ҳнарбоит, аха, нас, ишԥауҵари, ҟаумҵаргьы арахә анҵаны рҟашәа умамзар, хәыҷык ус армариаӡом. Раԥхьаӡа Валериан иҩыза ҷкәыни иареи ари аус рнапы аналарк, аҭыԥантәи арахә рыдыркылеит. Анаҩс Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиара иазку аҳәынҭқарратә проект ала ирыҭан 11 хы рҟынӡа арахә. Урҭ мызқәак раԥхьа Ҭаҭарсҭанынтәи Аԥсныҟа иааган. Хәыҷык улахь иааиуа иаҟаӡамызт иара, нас, ишыжәбаз еиԥш, нас, аԥсуа телехәаԥшралагьы иадырбон, егьиуан, аха, нас, уажә ишыжәбо ала, рҭыԥ ахь иааит хәыҷык, нас, ҳҭыԥ хәыҷык иазааихьеит, шьҭа, нас, ишыжәбо, шьҭа аиаҵәа ҵысуеит, аԥхарра ҳахьӡо иалагеит, уи аамышьҭахь ирыхәҭаз агәырқәа, ахәшәқәа раҳҭан, жәык рырфоит, крыржәуеит. Нас иахьынӡауа ицәгьам. Егьыс, нас, шәара ишәымаз арахә ус ԥырхагагьы ҳәа акагьы рынамҭеит, усоума? Мап, ҳҭыԥантәи арахә макьана хымз ҳарҭоуп, иааргеижьҭеи макьана акагьы рныҳамбалаӡац, ишаҟац иҟоуп, урҭгьы ирыхәҭоу ахәшәқәа раҳҭоит ианаамҭоу. Валериан Иванченко арахә рферма инаҷыданы ажь еиҭеиҳауеит. Иахьазы имоуп зегь шьапы инарзынаԥшуа. Ҭагалан аамҭазы еиҭа 500 шьапы аиҭаҳара игәы иҭоуп, еиҳаракгьы иара имоу Изабелла ахкоуп. Ааӡареи аԥсуара атрадициақәа змырӡуа аҭаацәарақәа рхы ахьыркуа ақыҭаҿы ауп. Убарҭ ируаӡәкуп Иванченкоаа. Издыруа маҷымзар ҟалап, аха ҳазҭааз аҭаацәара ирымоуп рхатәы ҭоурых, уи иаауеит ашәышықәсқәа иргәылсны. Уи аҭоурых жәак рыла нас инеихшьаалан иузҳәаӡом, аха нас иахьынӡаздыруа, издыруа, нас ишәзеиҭасҳәоит, ишәасҳәоит. Нас сыжәла, нас сабду Аԥсны дааганы драаӡеит. Даҟан убри аҩыза аамысҭа Илиа Барчан ҳәа. Илиа Барчан, нас, аибашьра ду анаҟаз, Дикая дивизиа ҳәа изышьҭаз, убри далахәын, уи ахыхьан Баслахәаа арԥысцәа ирацәаны абрахьынтәи игылан ицеит, Украина, Кривой Рог ҳәа изышьҭоу даҟан, Клементи Иванченко ҳәа. Убри, нас, Илиа Абарчани абри Клементи, нас, еиҩызцәахеит убра иахьаҟаз, рыԥсы акы акәхеит иахьеицеибашьуаз, кит, абри Клементи ԥшьҩык ахшара иман, аӡәы аԥҳа диман. Абри нас шьҭа иаара арахь, нас сабду иабаӡеи арахь иаара аамҭа анаҟала убыс иеиҳәеит, абри нас уцәыԥхашьоит, аха нас ишаауа убас ауп, сара ԥшьҩык аԥҳацәа сымоуп, уара ԥшьҩык аԥацәа умоуп. Абри уԥа Фиодор захьӡу, нас ҳабду абри ааӡара дызгар сҭахуп, иҳәеит. Убри аамҭазы сабду ихыҵуан 17 шықәса. Клименти Иванченко иҩыза Илиа Абарчан мап изицәымкит, 17 шықәса ирҭагылаз иԥа Фиодор Аԥсныҟа дааишьҭит. Анаҩс араҟа драаӡеит, иара иабаӡӡеи ижәла шихызгьы даанижьит. Анаҩс Ҷлоу ақыҭа иааӡаз Наҭыла Џьапуаԥҳаи иареи рыԥсҭазаарақәа еиларҵоит, урҭ ирхылҵуеит ҩыџьа ахшара. Аамҭа анца, ԥыҭрак, нас абри усҟантәи аамҭа, ишырҳәо ала, нас сеиҳабацәа ишысзеиҭарҳәоз, ишысзааргоз, нас усҟан уиаҟара аҵара змаз ауаа, нас имаҷны, аурысшәала ибзианы иҭкааны изыҩуаз, иаԥхьоз имаҷын, нас абри еизарак аҟазма, акы аҟазма, сабду днаргон, дааргон, абри ҳаизыԥшып, абри идыруеит, дзаԥхьоит, дзыҩуеит ҳәа, нас аамҭа анца, нас ихшара духеит, ус иаԥикит сабду, абра алашара, фымца лашара ҟасҵап, абра ҳаԥхьа аӡымҩаск мҩасуеит, акәара ҳәа ҳашьҭоуп. Убри, нас, агенератор ҭаргыланы, абра 10 ҭӡык инарзынаԥшуа алашара рзааиҵеит, нас, усҟантәи аамҭа алашара анааиҵа, ари хәыда-ԥсадахеит, нас ҽакала иҟалеит, нас изашышуа егьиуа ианалага абри изхымгаӡеит. Дгәырҩо ауха дахьышьҭалаз абас ишԥасзырҳәои, са сқыҭаз абзиара сҭахын егьин, нас саб зынӡа дышқәыԥшыз, ҳабду дигхеит. Саб данеизҳа, нас Џьынџь мырӡӡеит, ижәла шыжәлазгьы нижьит, имыԥсахӡеит, избанзар ижәлаҵәҟьа ҳшьала-дала ишаауа, нас Иванченко ҳауп Украинантәи, имԥсахӡеит, Абарчан ҳәа иҟаимҵаӡеит, избанзар саб имыԥсахызар, сара сабду, нас иаб дзааӡаз иабаӡеи имыԥсахызар, нас ус иаанижьит, иҭоурыхны инхартә еиԥш, абри нас иазҵаауа рацәаҩхеит, нас издыруа ауп, шьҭа имаҷымкәа, нас ҳқыҭаҿ ирдыруеит, ари ҳқыҭаҿ ирдыруеит ҳара ҳахьынхо. Валериан Иванченкои иԥшәмаԥҳәыс Светлана Харчлааԥҳаи ирааӡеит 11-ҩык ахшара. Иҭәы-иԥха иҟаз аҭаацәара акгьы рыгмызт. Валериан дахьиз, дахьааӡаз иԥсадгьыл Аԥсынра убас дазыҟан, ахәыҷқәа аԥсышәалада ицәажәомызт. Аԥсны иқәынхо аԥсуа жәлар зегьы рзеиԥш, Иванченко рҭаацәа рзгьы нанҳәа мза 14, 1992 шықәса излагаз Аџьынџьтәылатә еибашьра иҿыхнаҵәеит аҭынч ԥсҭазаара. Раԥхьатәи амшқәа рзы Валериан иҷкәынцәа аиҳабацәа Урыстәыла иҟаз дрыԥхьан иааигеит. Аибашьра ианалага, иара август 14, ҩымчыбжьагьы мҵӡакәа сашьцәа Урыстәыла иҟаз еиҳабацәа дрыԥхьан арахь ԥсадгьыл ахьчара ҳәа иааит. Дара рхала имааӡеит, ианаауаз адоброволец дрыцын, Рамазанов Магомед Мамедович ҳәа, 27 шықәса ракәын ихыҵуаз. Саб ԥшьҩык сашьцәа инаиваргыланы еибашьра сцоит ҳәа ҿынеихеит, нас хьынӡа илшоз, нас акы инап иадҳәаланы, нас еиҳабацәа еиҳа ибзианы ирдыруеит, уи са сахаанӡам, исҳәартә еиԥш, саб дахьеибашьуаз иҟаиҵоз, нас ҭоурыхлоуп ишыздыруа. Нас аамҭа анца, нас аибашьра анҵәара, ианвар, декабр мзазы, 28 декабр рзы аминомиот аснариад каҳан, нас дҭахеит. Валериан Иванченко данҭаха мызкы анаҩс диуеит аҩнаҭаҿы аҵеи, иара иаб ихьӡ ирҭоит. Анаҩс Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иоуз ахәра ӷәӷәа иахҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит Иура Иванченко. 18 шықәса зхыҵуаз аишьцәа руаӡәк Ҭенгиз Иванченко дырӷәӷәеит ӷәӷәала, аха иԥсы еиқәхоит. Аиааира амш анаҩс имҩаԥыргоз арратә операциақәа руак аҟны дҭахоит Зураб Иванченко. Валериан, Иура, Зураб Иванченкоаа иранашьоуп агәымшәараз амедалқәа. Аԥсынтәыла ыҟанаҵ, аԥсуа бызшәа ыҟанаҵ сшәыҳәоит, адунеи, абри Аԥсынтәыла иқәу ишәмырӡын ақьабз, аҵас. Ҳара ҳаиқәзырхо ус иҳамоу ҳаԥсуароуп. Убри еиҳа ималоу акгьы ыҟаӡам. Ҳаԥсуара ныҟәаҳга, аиҳабы-еиҵбы данаҳдыр, уиоуп ҳара ҳаԥсы еиқәзырхо. Иахьа иҟоуп аҭынчра, аԥсҭазаара цоит ԥхьаҟа. Баслахә ақыҭа Иванченкаа рџьынџьаҿ игоит ахәыҷқәа рыччабжь. Валериан иԥхаз иаби иашьцәеи ирзынамыгӡаз иара иациҵоит, уи аҟны ивагылоуп иашьцәеи иҳабацәеи иаҳәшьцәеи иани. Иԥшәмаԥҳәыс Камила Ҷкадуаԥҳаи иареи ирааӡоит хҩык аԥҳацәа. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан адырраҭара «Амчыбжь», ҳара ишәыдаагалоит зегь реиҳа аинтерес зҵоу, хра злоу атемақәа. Абзиараз.